Kedamtang aro cikloni phai kepar ni langphera habar angkang tunong balijan arong amikar rolenteron kohima kam chongda dampen ingbo chok pupen asupi atumpen pherangke ama ingni pen rata phan chuning ripadulo Lapentet Bukulia Police Station along missing report pidampen Bukulia Police atumpen amithang asai cheklempen ritarlip japhan Kohima Police atumpen chibirta pen riponlo Lapen Kohima kido karbi fellowship atumpen cherapchito pen rilo bonta rolenteron alang likithitang abang arpumsi longpon pen rolenteron ahema soraphan birta pilo Bonta labang so kititang abang arpum kachien dunjia phananta kisung bonta labang so por hulang pheremisi madhuram lekthe alang lituma phan rabdunlo Lapen KACCM tuliram rong hang lapen education EM Richard Tok biatum Kerabdun pen alang li atum adimalong an chihumri dam pen me an pilong lo pusi karlitang rolenteron asupi atum pen than pachini po Bolong koma jipenang kilobirta Joy Kim Taro News Tech Report Pay News Media atheng no kevang nang kok alam tikala pulo lapu chinghona ik non la Kohima long kamkang da alang li setami tarikh hini pin alang li tum Kohimaan kamkang da phantam lo lapen hala bangso ketam ani pen tarikh pliani ke alang li aju pen avidiat lo alang li kamik lemati malong pen lasi alang li bhan ke klem hadak dam rapera tum stamiri tar li bom lo lapen ke police tum stamiri lo lapen ke hadak la kam ke klema tikidar tum an stami alang li non la ke chevoi joy la ni ik phan stami ritar li pon bom lo la pen ritar li bom pen long le non las patumi dik ko ra ke thom ani ke a ke chitangar pum long pon lo la pen hala dak ke chitangar pum ke long una hur stami hala dak pen ni tum phan a tikidar la pen ke karbi filosofi tum stami ni tum phan phone pen information nang pilo kichit tangar pum stami long etlo pulo la penilitum la puson lo arjulong lok pen stami isi pen kining karong lo alang li kichit tangar pum li chilot pu stami aku kilong tu stami ningarong lo isi pen bangki la pu ari piri pale kilong ponanta ining arong ki thek long net bang si ning to thek kedia la si la hayalam kaduka vi alang litum khobor nang ps pen sita puthot nilitum tarik ko ra piani ajo ingkoira ajo baji hinia poni ditum dak mithang hem penchi osi alang ni kichitang abangar pumi ditum ki endam ji phan chi siklo bon sitami haladak lapu an lo ni ditum lapu son lo asi hadak adim aklong pali pen alang di phan isike choro kang tum la bangso akichitang abangar pum ki endam along seta lapu ansi hadak karbi filosofi batum lapen ke police department atum lapen hadak kidu anaga korti iktum seta haladak nang cirap citudun lo lapen ke nilitum det budi civan det ji pusi matha lo sita ke civan ji phananta un edet lo ari pi selo cingto lap lo areng anta abangar pum seta Kaunan lo baso dead body ka chilong nam nan itu. La kachilong tam ki la juntu alang li kam ki klem dun pen kilometer silang ko kahilu ha arlok an si kilong tam po Amin amin. Mirima University po Dante la bangso dead body konat si kilong la pen amen ko sono la bangso bang fu men. la non kichitang abang arpum kilong amunit amen ke rolen tiron Pen konat adim si dead body bang kilong dam iglo. alang li phan kilong tam ke Mirima University kilometer silang kahilu ki la kam ke klem adim long pe Konat adim lo ni. Mirima University La bangso dead body kilong pon ang litum hola dakmen kupisi nakipudun lo la pen ang litum la kedam tangar ni pen si kang bu pulo la si men tong nang litum la bangso birta ka chilong ma che alang li bang che wai jui lo pu men tong nang litum che birta bang chilong ma mate nang litum pu chiri bom pen si fit birta ka chilong tholo nilitum khobor kilong ani pen mat kilong li hang agom ta long li nilitum la kichitang abang arpum kilong pu hala tarik ing koira ki thomani sintum khobor long pon lo kichitang abang arpum long etlu pusi hala dak karbi fellowship la pen ke police department la pen ke la chikidar tum si information ki pithulo so
abang pula mo pen ali pu bom lo Roland Teron pu labang so abang pu han ali tum kopi si pu mother putong pu ma mate amina men si alang li ka chewai pula kopi si nang li tum pu so betul la ben kini di tum jong tan kibun murder la pen ami than society ku setami postmortem a report bang ini tum long le la bang non hopta hini pen atisi a report nang li pusi hadak pen tum hanang thandu la bang ke non ma kini di tum than te kedet ko non dead body ka chewan long nang li tum puthot ka chewan thulong along kopi apa question nang li tum na bangso ki chitang ar pum chelong lok pen nang li tum puthot la bangso ar pum bang karbing long long chewan dead ma mate khala dak sin nang li tum me ansida me pipon ni di tum ki chitang bang ar pum ki chewan kedet long ki chewan ji phan ki ing tung te ma la pustami apo po ku voi pit stami hala ki chitang bang ar pum hala ki long tum sita ke ot anta injil lap lo abang ar pum setami lasi ke wan ji phan ke sung pik lo ni li tum ta me kama thas sung pik lo dak hem pen ki ko son se ke wan ko ma hala tum ta chipon den noi pusi ni ki nang ku dun lo ni li tum hanang ku lo phone pen sita me a phini li tum dak o si long pen permission hang kon lo ni det budi long et lo sar lasi non ku hima ke ta mi phan ke sik lo pen konat o si pen dak bukuliat thana alang ni pen permission na pilo damon siksak silo ni kadu ka ves tami la punang rabdun ko ini sungkrung lo poti phone pen tami nang thantu no ni un an penang bo idun ko pusi alang ni tanang chak kon lo la sinili tum dak thana dam det pen 20 patumi nili tum ko ra pri an ki patumi king ko ra pri lo nili tum dak hempen ajo baji himia poni tum bar lo la pen hala ki chitang abang ar pumalong ani ditum pati bok dam lo la pen hala dak sita nili isika kirupon kangtung ki lahen lo hala dak sita mi sen pen nang hong prong nili tum phat hadak ki do anaka tum stami korte injir la pen police department atum la pen kila chinghon ati tum karbi fellowship atum pen sita misen penili tum phalapu anang kang hon alang litum hala dak ni litum panang hong pe me alang litum stamela kichitang abang ar kum stami ha inglong ar lok pen alang litum ami thang ari pen otsi ha thana an alang litum chipiduk pen hadak an pili lo adi maklong an lasi patumi aponi litum dam lo hadak kitam penang hong prong lo la pen dead body chipon dead noi pusini litum han kicheng an kokinang la pen nili tum thiri sitami hang nang kok lo hala dak kichiwan ji phan ki un idet lo pot thiri nili tum hadak nam te kang nang kok lo la pen alang li tum nang chirat chitu dun lo hadak ke do an karbi fellowship police tum pen haching hon la naga a ik ati tum an setanang chirap dun lo la pen thiri sitami permission endam lo nili tum la pen thiri sitami long lo la pen ki hutum an sitami nang hut pidun lo hadak ta puson si hadak nili tum misen pen thiri long stami ku pali dam lo la pen ki alang li phan hadak sin tum bitikang kok lo thiri long si hadak si pip tikang nang kok lo kichiwan ji phan ki un ide lo ni tu la pen aku ni li ka churupang tung ke la puhen lo muni da long ki na hok le dam du ku sitami aprang sikit tangka donang chi tangka pen piti na hok ta le un ili dam nang dim ta la sinili aprang sika churupang tung ke Karbiang Long Autonomous Council aki hai po Dr. Tuliram Rong hang alang li hin pen stami ni dito maphan nang chirap chitu dun lo ninging sampik lo alang li phan alang li la puson ni dito maphan ning kiduka hut la pen kang ting ku ka hut stami alang li ni dito maphan nang pathe ang dun lo mesen pen ko hima ani dito li long lo isila atura son sin tum phanang pathe ang dun lo hada chilot setami tapu an isike ning karong lo alang litum nang kecirap citu dun penapot ni litum paning kidu ka hut nang pathe ang dun penapot lasi ake hai doktor tuliran nong hang nang li phan stani li hin pen nang churup pik lo sar nang li phan tapu anali nang kirap dun apot la pen aku ni li do tulang kiru ponji ni litum dak lang pair local MSC sar muduram lekte nang li phan ni li churup pik nang li lapu an nang li ni litum phan kirap dun tangka nang kirap dun pen nilitung adi maklong an pili long lo
nang litum a join ni litum ko hima il test mi li long lo la si churup pik lo sa nang li phan sita ni li hin ben la pen aku du thulang executive member Sir Richard Tokbi education EM nang li phan sta churu lo sir nang li lapu an ni litum a phan nang kang hondun nang kang insudun penapot ni litum nang li dung nang pati bok pen nang li ni litum a phan nang kirap dun penapot ni sampik la penihin pen churup pik lo sir nang li phan sita Lasi lapuson si ni litum kisum dan anggota lapuson saratum nang kecerap cetutun pena joksi adim aklong an kili longta litum ning arong pik lo sana litum apa lapen aku ni di dotulang isi kacuni di kang tungke haladak Kohima along kidu karbitum tu pik haladak karbitum tu pik an halabang sodim long halabang sodim along karbi fellowship kudu i karbitum an tim tu haladak alang litum penang kapacini dun ateng pulote penang anatum kam ki klem dam pen haladak kichitang ciwan long ledet pula puson tu pik information ni litum hanang thanon la papatuminang ni litum hadak long lap lo penang analam nang thanon lo alang litum ahin pen sita haladak kichitang penang antum du bufu sita mi isimana peren setuma pangke chilot sita haladak adimak long pali lepo la puson si aku ki blem du tukok ki haladak atum phat la sila subang ki klem kledet ra nang sumartum la pen komani nang ik nang korti tum stami la puson Kohima long kam klem tam lo pulo tangte khobor ban kanivang stami chi enver nang ji poson si hadak ki du ke thak ma la si karbi filusi ba tum stami alang litum chipit duk pik churu re dun i alang litum phan pipot lo pulo tangte alang litum ki chitang abang ar pum penang an along rap dun alang litum halada ari pen ke ot ini ki huni pusi mane ni tum ki putahai sita alang ni tum ki lahai matha thesi ari pen ot si alang ni tum penang an adi malong kalang ni tum rap dun lo lasila son kira babang ko bang pituma phan ki tum ta chihumri vek nang di Kohima long ta lapu an ili tum phan ni kang hon dun patumia por sita kichitang abang ar pum tam alang ni tum ari pen ot si adi maklong thana anang palilo lasin curup pik alang ni tumapan la Kohima long ke dut ti matumapan la karbi fellowship tumapan nilihin pen sita nang tumapan suri akardom nang pagsiolo ik la pen ke korte ti tum an pinyung neng la pen hadak ke du naga korte injo tuman antani li churolo la puson nang ke cirap citudun pen apot nang litum along ansu ke ken ketam ke dolong ta pemisen nek la pen aku nili aku ke curupon kang tung ke lahen lo Police Department at tumapan ili churun tung Kohima long pipot lo pulo tangte alang litum ini ke haladak nilitum kipip kang chok ke ini ke kes tepi la bang solam ke pipot lo pulo tangte la tum takatse pheridu sitami la punon ke phodet kisum det ahema tum tami duk det boy det hang ta avilang alang litum stami jin sumemi la dak tiron hema tumapan sita police tum hadak nagalong Kohima long kidu polis tum la anang kang honang kang jin supen si nili tum pan sikai isi nang pa ijok plot patumia porki alang litum arideng pen si che korosi la kichitang abang ar pum a box antalang litum sinang nam pidun etlo la pen haladak kaching hon apunu pinu tum do hadak nagatum seta alang litum tami amit hang arideng pen cipe iksi alang litum anggami kwa pedok la talang litum ning ak long penalang lipan kichitang abang al puma ik pan sta pista mi cipidun olang litum lapu anang kang hondun kichunang ji lang antalang litum sintumane tik pilap lapen karbi filusi batum stami alang litum penang anang cikros tun nilitum pa nilitum sikai si ikjok loro dak pen ketam ki lasi lasona bangku bang pituman ki churu rete dun i churuk pik kurang tudunang litum pa lihat thana osisa আপোনাৰ কাৰণে মই বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ আপুনি আমাৰ কাৰণে ইমান সহায় কৰিছোঁ যে এইটো বিপদ সময়তে ৰলেন তেৰণ এইটো মানুহ যোনটো মৰিছে Kohimate আমাৰ কাৰণে কেনেকা যাব দিছে কেনেকা যাব নালাগে আপুনি সব এডভাইচ দিছোঁ আমাৰ